Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kita ringan, erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen i Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 11 seh ku bas tanggal 17 Agustus tahun 2024. Alu bahan ogenta Jesaya 30 ayat 19 seh ku bas ayat 26. Temata, Tuhan si perkuah ngajari kita. Kekelengen i Tuhan, adina sioge kerna bahanta enda, Jesaya 30 ayat 19 seh ku bas ayat 26, judulna i datas e me, "Ipasu-pasu Dibata me BangsaNa." Jadi, judulna enda pe nurikenca man banta makana pemeliharaan Tuhan itu, berkat Tuhan itu tetap ada kepada umat-Nya. Janah secara keseluruhan pe, isi daripada perikop enda, Jesaya 30 ayat 19 seh ku bas ayat 26, i jenda adi i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan ikatakenna, Allah hendak menunjukkan kasih-Nya. Jadi, Allah ingin bermurah hati kepada umat-Nya dan memberkati semua umat yang rindu kepada-Nya. Allah juga akan mencurahkan berkat-berkat atas orang-orang yang percaya, dan Allah juga akan memulihkan orang-orang yang berkenan kepada-Nya. Jadi, jelas kal jenda, man ise nge Dibata e menunjukkan kasih-Nya, man kalak si erkemalangen man baNa. Kepada siapakah Allah itu menunjukkan kasih-Nya? Kepada orang-orang yang berpengharapan kepada Tuhan, kepada orang-orang yang berkenan di hadapan Tuhan, kepada orang-orang yang setia kepada firman Tuhan. Kekelengen i Tuhan, adi sioge jenda i bas ayat 19 seh ku bas ayat 20, ya. O kam bangsa si ringan i Jerusalem, lanai kam pagi tangis, Tuhan perkuah kam, e maka adi tangis kam man baNa mindo penampat, ialoiNa nge kam. Tuhu Tuhan me si erbahanca kam mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat, tapi Ia jine kap ras kam i je lako ngajari kam. E maka lanai kam perlu terdaram-daram kerna Ia. Kekelengen i Tuhan, jelas kal, firman Tuhan enda ngingetkenca man banta, makana adi kita mindo penampat man Tuhan, Tuhan pasti ngaloi kita. Kai pe genduari kiniseran-kiniseran si nanami kita, subuk pinakit, subuk masalah ekonomi, masalah keluarga, masalah anak-anak, masalah pekerjaan, pindolah lalap penampat nandangi Tuhan, erkiteken Tuhan pasti ngaloi kita. Bage pe ayat 20 ndai katakenna, Dibata kap si pengasup kita guna mentasi paksa-paksa kiniseran si nderpa kegeluhenta, janah ola pernah meragukan kuasa Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Sebab engkai? Adi sioge kari i bas ayat 23 seh ku bas ayat 24, banci siidah i jenda bagaimanakah pemeliharaan Tuhan itu kepada orang yang berpengharapan kepada-Nya. Ayat 23, "Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu, ndat gagaten si mbur ras si mejilena." Ertina, pemeliharaan, pertolongan Tuhan itu labo pernah ndauh i bas kalak si erkemalangen man Tuhan. E maka perlu kal kita berpengharapan hanya kepada Tuhan. Perlu kal kita hanya fokus kepada Tuhan. Ertina, i bas kesusahen-kesusahen kiniseran si nanami kita, mari dage sipindo lalap gegeh nandangi Tuhan. Bagi temata i jenda, Tuhan si perkuah ngajari kita. Tuhan si perkuah. Jadi, adi uga kin ikataken perkuah enda, la saja terjeng cakap bage, tapi ada tindakan. Jadi, Tuhan pe la terjeng janjina ngenca Ia perkuah, peduli, mediate man banta, tapi dengan perbuatannya sendiri Dia tunjukkan. Enda banci siidah ndai i bas ayat 23, "Adi merdang kam ipesusur Tuhan, udan peturahsa." Jadi, di situ Tuhan bukan hanya berjanji akan selalu memberkati anak-anak-Nya, akan selalu melindungi orang-orang yang berkenan di hadapan-Nya. Bukan hanya Dia berjanji untuk tetap menolong umat-Nya, Tetapi memang, dalam tindakannya, Tuhan itu menunjukkan, i ja, Tuhan i jenda mpesusur udan nandangi juma si usahai, ertina adi merdang kam ipesusur Tuhan udan peturahsa. Ketika memang ladang itu sudah ierdangken, Tuhan pe mpesusur udan guna mpeturahsa. Ertina, pertolongan Tuhan itu tidak pernah berpaling kepada orang-orang yang berpengharapan kepada-Nya. Ayat 24, jenda jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Tuhan akan selalu mencukupkan keperluan kita. Bukan hanya keperluan kita, bahkan keperluan asuh-asuhenta pe isikapkenNa. Alangkah luar biasanya pemeliharaan Tuhan nandangi anak si ikelengiNa. Jadi ayat 25 jenda, tupung benteng musuhndu italuken janah rakyatna ibunuh i bas wari e ka, lau maler i bas tep-tep deleng ras uruk nari. Bulan bali harharna ras matawari, janah matawari pitu kali terangna asa biasana, bali ras terang pitu kali pepulung jadi sada. Si enda jadi tupung Tuhan maluti ras pepalem luka-luka si ibahan Tuhan man bangsaNa. Adi sioge jenda i bas ayat 25 enda, i bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan, makana ayat 25 enda merupakan hari pembunuhan yang besar. Penerapan jangka panjang dari nubuat ini mungkin adalah Perang Harmagedon, ketika Allah membinasakan semua orang fasik. Jadi, ayat enda pe ngingetkenca man banta, adi ateta kegeluhenta denggo mendapatkan kehidupan yang kekal, jauhilah kehidupan yang fasik. Ertina, biak-biak si la mehuli, biak-biak si la payo, jangan hidup di dalam kefasikan. Kalak si nggeluh i bas kefasikan, fasik ia, dia akan mendapatkan kehancuran dan kebinasaan. Tapi kalak si nggeluh i bas dalan Tuhan, dia akan mendapatkan kehidupan yang kekal, mendapatkan kemenangan dari segala tantangan kehidupannya. E maka, kekelengen ni Tuhan, arah temanta minggu enda, Tuhan si perkuah ngajari kita, Mari dage tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelahna Tuhan e kari tuhu-tuhu lalap ngajari kita i bas kita ndalani wari-warinta. I bas kai-kai pe, sipindo lalap penampat man Tuhan, sebab adi kita erlebuh man Tuhan, kita pasti ialoiNa. Kekelengen ni Tuhan, i bas diskusinta jenda lit dua, turikenlah uga pengertinta kerna perkuah ate Dibata i bas pengalamen kegeluhenta. Jadi sada persada kita turiken, uga kin ngenda perkuah ate Dibata i bas pengalamen geluhta. Mungkin saja ketika kita susah secara ekonomi, sigejapken keleng ate Tuhan, sehat kita. Susah gia adi sehat kita lalap, la lit pantangenta. Dandu malem ateta e. Susah gia geluhta adi tersekolahkenta anak-anakta. Susah gia geluhta, adi ersada nge kita, arihta ras anggota jabuta, ersada arih ras perbulangenta ras ndeharanta ras anak-anakta. Susah gia kegeluhenta adi tutus ate anakta sekolah ras kuliah. Kai kin persoalenna? Jadi, turiken uga pengertinta kerna perkuah ate Dibata i bas pengalamen geluhta. Tandana Dibata e erkuah ate man banta. Tandana Dibata nuduhken perkuah ateNa man banta, labo saja kita harus berkelimpahan secara ekonomi. Labo herta kal ngenca bentuk perkuah ate Dibata. Umur si nggedang, kesehaten, keharmonisan rumah tangga, e pe perkuah ate Dibata, e pe pasu-pasu Tuhan. Labo materi naring, labo sen si mbue naring ibereken Tuhan maka tangkas teridah kerna perkuah ate Dibata e. La kita rubat-rubat pe i bas jabu, e pe perkuah ate Tuhan kap e. Seh sekolah anak-anakta, e pe kap perkuah ate Tuhan kap e. Lang banci kap dahndu nandangi nusun skripsi e ngadi ia. Ntah nandangi tamat ia, SMA, ngadi ia lanai nggit sekolah. Tapi tersekolahken anakta e, susah pe siakap, sakit-sakit pe kita. Tamat ka anak e sekolah, tamat ka anak e kuliah. La kin akapndu e nge bentuk perkuah ate Dibata? Ntah la pe lit sekolahta, berusaha kita, erbidaga, erjuma kita. Banci ka terpenuhita kebutuhenta. La kin nge e bentuk perkuah ate Dibata? Jadi, perkuah ate Dibata enda labo saja harus berkelimpahan secara ekonomi, tapi terbuat tanakanta, ternikmatita kegeluhenta ersada arihta. Sehat kita kerina sada jabu. E pe bentuk perkuah ate Dibata. Ibereken Tuhan tuah ku tengah-tengah jabuta. E pe bentuk perkuah ate Dibata. Jadi labo sen saja, la materi saja kari bentuk perkuah ate Dibata. Jadi jenda situriken kari. Uga kin nge enda bentuk perkuah pengertinta kerna perkuah ate Dibata i bas pengalaman kegeluhenta. Pengalamenta, adi pengalamenta lo kak salah situriken. Adi lo pengalaman kalak ah situriken, pengalamenta, pengalamenta sada persada turiken. Apakah yang kita alami selama ini tentang kasih sayang Tuhan, kepedulian Tuhan dalam hidupta? Dalam bentuk kai nge? Kesehatankah? Kesanggupan untuk melayani, kesetiaan, ukur si ersuruh guna ndahiken dahin Tuhan, kesetiaanta guna ngikuti kegiatan gereja. Jadi, mari kita sada persada kari nuriken pengalamenta, kerna uga kin perkuah ate Dibata e i tengah-tengah kegeluhenta. E maka sipeduaken. Turiken uga caranta ngisi kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, enda pe pribadi lepas pribadi kita. Caranta ngisi kemerdekaan ini, salah sada lebe ndu, adina kita umpamana, si erdahin, ya, ula asal erdahin saja, tutusi dahinta, keleng ateta dahinta enda. Adi kita sebagai tenaga pendidik, ya, sididiklah, muridta e, mahasiswanta enda. La saja dia berilmu, tetapi sididik ka ia berakhlak, me bage. Jadi, enda kari tuhu-tuhu mbue sebagai hamba Tuhan kita. Uga caranta mengisi kemerdekaan enda selaku hamba Tuhan kita, ya. Cidahken kalah keteladanan kepada anggota jemaat kita. Jadilah kita hamba Tuhan yang disiplin masalah waktu. Jadilah kita menjadi hamba Tuhan si terteki, umpamana, me bage. Sabna, genduari enda me enggo kakap mesera ndaramisa kalak si terpercaya. Jadilah kita, hamba Tuhan, enda hamba Tuhanlah kuan contohna, gua nge enda kita selaku sak pribadi nina bage, gua caranta ngisi kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta ya. Sebagai hamba Tuhan kita, jadilah hamba Tuhan yang memang mengayomi, yang tulus, yang setia. Si mejingkat. Jadi, bagenda me caranta mengisi kemerdekaan ertina ya. Adina idah perpulungen kita mejingkat, perpulungen gina ka, terus semangat ka nge, ikut-ikutna ka nge kita mejingkat, me bage. Bertanggung jawab. Sabap genduari pe enggo kam mesera ndarami sekalak si bertanggung jawab, la kak na merga cakap. Erjanji je rusur la tepatina. Jadi, mulailah dari diri kita. Caranta mengisi kemerdekaan enda lit pemeteh i bas kita, mari sipakeken alu mehuli. Arah pemetehta, arah talentata sipakeken enda untuk berdampak positif bagi orang lain. Jadi, kai lit talenta i bas kita, sikembangken enda, janah sibagiken pe man teman-temanta manusia, gelah ngkai kerinana kita enda semakin hari Semakin pentar, semakin berhikmat, dan semakin rendah hati. Ula kari pentar saja ngenca la rendah hati, tapi semakin berilmu kita, semakin rendah hati. Jadi uga caranta ngisi kemerdekaan nina ya. Kai kin si enggo lit, iaturken pe i tengah-tengah negaranta enda ya. Mari siikuti alu mehuli. Adi kari 17 Agustus enda pe ya, kita sebagai umat Kristen, adi enggo me iaturken moderamenta ibadah nina, ya ibadah kalah kita tanggal 17 Agustus enda. Adi apai ka kita si upacara nina ka kari bas ingan terdain, upacara kalah kita. Sikibarkenlah benderata, apai kita si enggo ngaloken Kata Dibata enda, langa sikibarken, kibarkenlah. Dahndu hal-hal si gampang kal ka istilah mesera me bage. Mula kari menjelang hari kemerdekaan e pe, bendera pe la berkibar. Lit ka pe kari ibadah, lo ka kita reh, la kita ngucap syukur, enggo ipasu-pasu Tuhan kita seh sampe usia kemerdekaan bangsa ras negaranta tahun enda, bage ia. Jadi, caranta mengisi kemerdekaan, lit anakta sisekolahken. Janah, anakta enda pe siajari ka ia la saja ia punya ilmu yang tinggi, tapi memiliki kepribadian yang baik, ertina, perilaku yang baiklah. Gelahna, kehadiran anak-anakta i ja pe ia tuhu-tuhu berdampak positif. Ertina, i ja pe kita tading, ola kita ncedai. I ja pe kita tading, tetaplah kita i je baba kiniulin. I ja pe kita tading, mari kita saling menghormati, mari kita saling menghargai, mari kita saling mendukung ras saling menopang. Maka, Enda pas pribadi nge enda uga caranta ngisi kemerdekaan, nina, kitalah. Cuman ndai enggo bereken kami gambaran-gambaran, me bage. Ya, kita enda pe, ya, jadilah kita menjadi contoh yang baik bagi sesama kita i tengah-tengah jabuta pe. Selaku Moria, selaku Mamre, jadilah kita contoh yang baik bagi anak-anak kita. Selaku anak pe kita i tengah-tengah jabu, ya, mari dage kita tetap menghormati orang tuanta. Saling menghormati kita, me bage ka kin enda, caranta mengisi kemerdekaan, ertina ula ka kari kita erban perubaten rusuh, rusuh jah, rusuh je. Idahndu labo, banci kita ngasup mengisi kemerdekaan, me bage, anakta pe bage kang, sibereken motivasi ras semangat man anakta. Ula kari sitik kenca la mejile nilaina, mis ka kita merawa, enggo menggoh ngadi ko ninta ka. Jadi, bereken motivasi, bereken semangat. Jadi enda kari pribadi-pribadi nge enda kita jawabsa. Tapi si pentingna kal temata enda Tuhan si perkuah ngajari kita, mari dage tengah-tengah kegeluhenta, kai pe pendahinta, kai pe usahanta, sipindolah lalap perkuah ate Tuhan guna ngajari kita. Termasuk i tengah-tengah pelayanenta enda pe, la cukup hanya otakta enda si andalken, tapi perkuah ate Tuhan enda tetap harus sipindo. Pindolah perkuah ate Tuhan guna ngajari kita. Pindolah lalap hikmat i bas Dibata nari guna ngajari kita. Selaku nande, selaku ndehara, selaku bapa i tengah-tengah jabu, mari sipindo lalap perkuah ate Dibata guna tetap ngajari kita i bas berbicara, i bas rukur, i bas bertingkah laku, bage pe i tengah-tengah kegeluhenta enda. Litna perbeben si nerpa kegeluhenta, kitik ntah galangna perbebenta enda, mari sipindo lalap gegeh man Tuhan. Pindolah perkuah ate Tuhan, gelah Tuhan e si ngajari kegeluhenta. Adi Tuhan si ngajari kegeluhenta, makana i bas masa-masa sulit si nerpa kegeluhenta pe, pasti ngasup kita ndalanisa. Dibata dage si masu-masusa kata enda. Tetaplah kita berpengharapan kepada Tuhan, jangan meragukan kuasa Tuhan dalam hidup kita. Percayalah, pertolongan Tuhan itu tetap ada bagi orang-orang yang berpengharapan kepada Tuhan. Amin.